Tombul doğal ev tarhanası. Tarhana kullanım ve saklama kolaylıkları nedeniyle gerek yerleşik gerekse göçer yaşam şeklinin temel besin maddelerinin başında gelmiş ve günümüze kadar ulaşmıştır. Yazın bereketli hasadından ve taze çıkmış sebzelerinden faydalanarak üretilen tarhana, yılın geri kalan bölümünde kahvaltıdan akşam yemeğine tüm öğünler için besleyici ve şifalı olduğundan vazgeçilmez olmuştur. Tombul Doğal ve Organik Ürünler firması olarak bu işe başlamamızın asıl amacı geleneksel lezzetin zamanla kaybolup gitmeden yayılması, insanların da katkısız ve besleyici ürünleri yemelerini sağlamaktır. Tombul doğal ev tarhanamızın yapılış esnasında lezzetinden ödün vermeden, hiçbir katkı maddesi kullanmadan tamamen doğal ve geleneksel yöntemlerle tarhana üretimi yapmaktayız. Tarhana buğday unu, taze kırmızı biber, taze domates, yoğurt, nane, soğan ve hamur mayası katılarak fermentasyona bırakılmasıyla elde edilir. Gerek yapım, gerekse kullanılan malzemeler bakımından yörelerimize göre farklar gösteren tarhana, kültür zenginleşmemizin de önemli bir parçasıdır. Fermentasyon işlemi 10 ila 15 gün sürmesinden sonra doğal kurutma ranzalarına sererek doğal hava sirkülasyonu ile kurutmaya bırakmaktayız. Doğal hava sirkülasyonuyla 10 gün içerisinde kuruyan tarhanamız, taş değirmenlerinde öğütülerek tekrar serilmekte, tamamen kurumaya bırakılmaktadır. Bu süreç de en az 3 ila 5 gün arasında olmaktadır. ...28 ila 30 gün arasında tarhanamız hazır hale gelmektedir. Ve daha sonra paketleyip satışa hazır hale gelmektedir. Her geçen gün kendini yenileyen ve geliştiren firmamız, üretim ve gıda güvenliği sertifikalarını da alarak daha da güçlenmiş olup boyar ve katkı maddesi kullanmadan üretimine devam etmektedir. Piyasada satılan ürünlerimiz tombul doğal ev tarhanası 500 gramlık, tombul ev tarhanası 750 gramlık, ayrıca cateringler ve yemek şirketleri için isteğe göre 5 kilogramlık ve 10 kilogramlık keselerde ürünümüz mevcuttur. Tombul doğal ev tarhanasıyla kalbinizden sevgi, sofralarınızdan tarhanamız eksik olmasın sloganıyla tüm Türkiye'ye hitap etmenin haklı gururunu yaşayan firmamız, bir tadanın bir daha vazgeçemeyeceği ev tarhanasını daha da ileriye götürmenin gayreti ve heyecanı içindedir. Butik üretim olan tarhanamız hipermarketler, şarküteri, baharatçı ve özel ürün satan noktalarda bulunmaktadır.